Halo teman-teman, ketika aku lagi nonton TV, kucing aku malah bobo. Yang satu bobo di atas TV, yang bobo itu namanya si Uci. Nah, dan yang baru bangun ini namanya si Oco. Uci dan Oco adalah dua kucing yang bersahabat teman-teman. Kita doakan yuk si Uci dan si Oco, semoga persahabatannya langgeng yuk teman-teman.